Aprang sui Karbi Chethan Chemum mehin pen kadok ko pon same karom pajirlo nilening thelo na litum kadok ka same me phunlang puse pini litum Chethan namnang isi Manghumemenei alam Delhi along alam lo lapen ke bangso alam ke phol ke 2018 aningkan July 1 alom si bangso abirta bang ke klang lo kupi polo litum ke Chethan nang kokla bangso alam the ilitum a society long stame Kekroi Manghu lason dodo laso joine pen adhek tumang kisung phonang kok titi laso polsi non bangsot to molong stame Kekroi Manghu mate superstition mate inut ke chokche joine pen kadokawe alang lituma family long Ejovet si bang crazy apranamji alang lituma methang si apranchen lap suicide lapu bangge kali kopi lo itum kadokawe alam Chethan namak initum ka Chethan namji lake Burari family case saputha inut abang phuamen dolo alang limen lake Lalit Bhatia apu hada kadokawe pen bang crazy do alang itum building hemlong sido alang itum ingdeng ke thom a building angsong se alang itum ke dodo halabang swahem tun along inut 77 years old asar piece tamedo alang liya sopo tadolo amun piece tamedolo lapin asumar an samedolo la kadokawe pen bang crazy pusi puponno lapin ke alang itum phan kache thang lake alang itum religious pig made dharmik pig alitum ana ban kroi u ason si alang litum ban kadu ko ve rat seme theglong lo laben ke alang litum bang pen chingki tabret chibong tabret lason stame thangnat stame ave laben alang litum ki pori stame ave det lapukali alang litum ki pori stame do laben alang litum a family lake isi kulat stame dopu halabang so kulat pen se alang litum a family stame chipangreng bomlo July 1 2018 halabang so arni kaki ke alang litum kinam tang apor ke alang litum akulat bang ingpuwer sitame hala so arni bang akulat sitame ingpupede amat si te boktorai to misi suspect lo kupine ke chokche dopu amat si police to masame inform lo labenge police tum alang litum tong sikot adim palelo labenge alang litum hadak ke thek dam long pen ke alang litum same bang hu hak lo ati hadak irum vedalong si ceiling ang song la bang kebake chevegling lo alang litum a max tame chipung head ang hus tame tape alang litum chipung head mate pabon head labeng aris tame anung na siki kok saide la chota kalilang alang litum la anu an tame alang tum chimang thin lap lapulo labeng bangso kititang abang arpum la bangkep kititang abang arpum tame alang litum isi circular mate isi pakum channel si dolo labeng hala 77 years asarpi alang li men Narayan Devi po alang li bangke hada kyabe alang li ke aka prek a room long sido hala bangke flora long si kithi tang dolo hala so sarpi bangke a mix tami chipung pe aris tame chikokhe lasonabe samela kaddo kabe bangke I room ved long si is long ved a ceiling long si alang li tum chihom krai lo labengela bang kri si an same achithia belo alang li tum kithi tang side lo Police tum stame investigate pamelo retarli pamelo la pen kalang litum chini polo komani si alang litum phan apran karmud la puta kali la pen ke komani kanghu tum si kewang si alang litum han pathi te kang lab la pen ke hadak ador ke so harmu inhu pon lab la pustame kali alang litum a hem same ingthir at bivet rivet la son sido la chota kali lang alang litum la apran alang litum charmud me aprang alang litum ruti stame alang litum kadu ka bisame cho pusiplo hala soning we police to men matela keching si lomang ke murder busitin lo ko mane si alang litum han ke la son pathi tikang lap lo busing mat halo same investigation dead api bang se alang litum chini lo lake murder kali alang litum phan apran karmut kali laben ke suicide sitame kali alang litum ame thang aning kyang ban se alang litum kadu ka bisame apranche charmud lab apranche lab la pukhari pulo ante kupilo labang solam litum Chethan police tum kiri tarli pen alang litum diary long lo laben ke kadu ka pen kri sini do diary stame halabang so diary alang litum lang lo kupisi tok ma polang litum porhi lo laben ke hada ke toke ko sonsi kardom kardi nang jima laben ke kithi kali pula haya lam kitok sita medo labeng instruction pregjam instruction ki pista medo mate pregjam along kupisi claim nang jima kupisi claim nang nema pangbardam nang phone
use o nang ni lahai same ke tok pondolo laben ke ang tan muni tumpen chingki o nang ni lahai stame instruction ke tok pondolo laben alang tum handwriting bang alang tum pangbar lo halai nut lalit bhatia pudo alang tum family pen hala bang so muni da bang a handwriting Esivet isia diary long mangke asi hala bang so diary same alang tum long pon lo laben ke lahai a diary long kadok awe lake anam phan kardom kardi nangji Kekroi nangji lahai aron ansi ke tok sai dilo lalit bhatia alangli apu chevoidet pen 2007 ani kan chevoidet pen alangli long isi project ason nangklang lo lake alangli apu akar jongsi alangli pan than pare bomti tipu alangli apu akar jongsi alangli long lutchok bo halasi la kadok awe family tum phan ke than Chemum kupisi klem nang jima kupisi klem nang ni mapu halaso lalit apu bangsi kado kawe phan same than bom pari bom lapen ke hem same lang bom la sonno lapen ke la kado kawe members same lalit kupi ma kaningje alo itu mang ke kroidam la ke lalit apu si kaningje lup si kroidam lo lapen ke halaso instruction ating si kado kawe family members man same claim lo dam lo lapen ke lalit kupi ma kaningje hala soteng men ke claim ajoine alang litum kado kawi same me phunason si thek ponong lo alang litum business an same me sen lo alang litum family tum an same kado kawi same thangnat kisung same avelo amat si lalit bang upi mangening je alang litum bang ke lam the isi same pate pekpe lalit bang ke kroidam kupila lalit bang ke kroidam ke la son lo alang li phana ke alang li posi kado kawi son an same japon bom lo lapolo labeng alang lipo alang li tumphan mate la lalit labeng kado ka ve family tumphan isi ritual mate isi aron ke paklem ji bhase aning hanglo lapolo hala bang so aron jong si claim lo plotangte hala so aron na ke ritual plotangte la ke karom kardi ko sonma la phansi pudam lo hala bang so aron jong si claim lo plotangte alang li tuma family la ke kado ka ve phir thelong kisung anben seme jok poplo labeng hemi si tame ningkang sam do poplo labeng ajat kisung an mesme pajok popolo reng dog reng ni do popolo la sopo si lalit bangsi la bangso ritual ke claim bang polo athe alang ni pan ke alang ni posi than pare lo lapolo la si alang ni tum jong si hala bangso ritual jong si alang tum claim pa melo plotang de alang ni tum ala hai ka do ga ve sai claim same thi thelo polo la si alang ni tum ari same a phi che rak lo a mek same che phung lo ang ho same che bang lo anu an same che mang Thilap lo la pen ka alang litum che vegling lang lo alang litum aduk do pik pik lo pusipu alang litum Kithi ga aduk do pik pik lo sistame alang litum char dak bang mi pu alang litum ke kroida me la son lo hala bang so la lida pu hala bang so kar jong si alang litum ka do ka vi phan same pajok popolo hala bang so ke kroidam pen mate hala bang so ke kroidam Manghu pen sila ka do ka vi tum an same prandam chilo la son si ke kroidam lo police tum alang litum bangso ritual ke claim lake 30 June 2018 hala bangso aju phirlo salang tum claim lo polo alang litum hala so diary long lai kado ko instruction tok laplo koson si hala bangso ritual claim nang jima pu hala diary long lali da diary long ku pisi tok ma la sona ting si alang litum claim lo alang litum mek che phung head lo alang litum mang ho che phung head lo anu same che mang Thilap lo ari same che kok head lo alang itum kok thar ka chipi lake alang itum stool si cheden cry pu bangso stool ke nam dam hut a video footage sitamedo matela CCTV ke bera video footage sitamedo labeng a phi bang alang itum bangso stool bang ke chewar lap lo labeng alang itum aduk do pik pik lo same alang itum lapusi do joy jai lo ke jutsi ka pranam je alang itum bhan lalit apo akar jong nang rabdun pomon pusi alang tum ningi thelo same hala bangso ningi thege lage ning thenak lo lang tum mathe alang tum lake Kekroi Manghu mate superstition pina alang tum lake mate la lalit ke matha dam kelele ajoine mate lalit ke matha mate si mental problem ajoine si lason kado ko same phonang lo alang li inut ke matha kele dam de ajok kado ka ve tum sitame aprandam nang lap lo jong si lakado ka vetum jong si questioner julo plotang de mate sabo matha cheda sonte mate anut ka prek phan lahai alam jong si Chethan sonte alam la son kisung bang ge phopede thai chi sialam dolang naren devi alang like hala bang kep Kithi longle Kithi dun kali alang like ka prek room si Kithi la pulo labenge alang li phan bang ke ang hu bang ke
mang thin het lo sitame ari bang ke rakhet hi labige postmortem a report ki klang la son lo alang lipan komani si alang joy kokhet pen si ki pati plo lasi police tumange madela investigator alang tumangke ke suspect made ke matha bangke alai tumla bangke bangbong si komani si alang lipan la ke pati ji pat ke rab dun lo la plo alai tuma family members pen si bang so naren devi sarpi phan bangke kokhet si ke pati lo plo pati po moreng tu po la son si ke kroy ne pine la son ke matha dam la so pusi alang li phan bang ke la alang li ke sarpi pig la jakong ta velo la so pusi ame thang la kok that ke chpg ma da ame thang chewek ling ji phan bang ke halan ke ajokong ame da loplo la si anut ka prek tu bang si hala so sarpi phan bang ke strangulation ma la alang joy kok het pen si ke pati la son no la si blind faith pu sameli tom pupu ke kroy manghu pulone ko pine alang lam ben ke nasi bangso blind faith bon mu ke litum ekai phan hengno dakta the made litum ke sung same pho deta the bangso video ban litum ke charlie nang ji isi ke nang soddo athe litum ahut pen hut theng dam nong ji nili kado ko phane nili ke jong nam kali stame anhe gatum ala tum kar jong ke long pupo arnam ke long pupo stame ala tum arnam nong long lo ne hi dong ke long lo ne irtum putek the laso pusili tum ke pang thek pa me nang ji ke nang sot अथे ही इते कलिदे था जी आनंद कलिदे था जी साइकोलॉजिकल प्रॉब्लम होता है जी मते मेंटल मते ब्रेन प्रॉब्लम होता है जी देख तुम के लासो पुसिली तुम क्रोय पंगटारे नंगदे अथे के लि तुम क्रोय पन में हला है कि क्रोय पेन लि तुम फांजों से थांगनत कन हो का वेदे जी पुलोतांग दे क्रोय नाम में सिता में पंगबा नाम सिना इंगलोंग सोंग पेन इंजार नॉट बिल्डिंग अंग सोन में चोनन थिथेलो आनाम नंग राबदुन पो la son jong si komane karjong kelong bang jong si soning jelo pulutang de litum chonlo te chokjima edum kadago bisame matha texture lo la bangke la si la son heno dak mate risk ke do son bang litum kroi krede nangji non la bhachia a family mate la lalit bhachia alang bang aposi alang li phan ke kadago be instructions tame pilo pulong ko pisi klem nangji ma ko son se klem nangji ma sitame ki jutsi bangke alang li lam ki kroi Manghu Ajoine kadoko via family stame ame thang masi alang tumang bong masi chipati la bason lo alang tum me thang si kok that chipi la jangkrai Ejovet ben bang crazy manghu bebe nile bang so video lo lan sin tum ban chethanam chatpo nali tum copy lo ke matha bang so puthak nali tum bang so a video aber nang tum comment speak not puthot chetang tuna ka prek video long choro lo nali tum bang so video ke chek ben kin chut an kilang ponthek pot no me thak me kardom